Jangan kasih mainan tali atau benang. Kelihatannya lucu ya. Kucing main benang, tapi bahaya banget loh. Kalau benang ketelan, bisa nyangkut di usus dan bikin masalah serius. Jangan anggap sepele, karena ini bisa berujung operasi. Lebih aman kasih mainan khusus kucing yang memang dirancang aman. Jadi tetap seru buat kucingmu tanpa bikin kamu panik. Jangan lupa follow dan subscribe aku ya. Terima kasih.